Sabatum infra hebdomadam quintam decimam per annum. Salvete fratres. Sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio Sancti Evangelii secundum Mateum. In illo tempore ex euntes Pharisei concilium faciebant adversus Iesum, quomodo eum perderent. Iesus autem sciens secesit inde, et secutisunt eum multi, et curavit eos omnes, et combinatus est eis ne manifestum eum facerent, ud adim pleretur quod dictum est per Isaiam profetam dicentem, Ecce puer meus quem elegi, dilectus meus in quo bene placuit anime mehe. Ponam spiritum meum super eum, et iudicium gentibus nunciavit non contendet neque eclamavit neque audiet aliquis in plateis voce melius arundinem quas satam non confringet et linum fumigans non extinguet donec eiciat ad victoriam judicium, et in nomine eius gentes sperabunt verbum domini En aquel tiempo los fariseos al salir planearon el modo de acabar con Jesús. Pero Jesús se enteró, se marchó de allí y muchos le siguieron. Él los curó a todos mandándoles que no lo descubrieran. Así se cumplió lo que dijo el profeta Isaías. Mirad a mi siervo, mi elegido, mi amado, mi predilecto. Sobre él he puesto mi espíritu. Para que anuncie el derecho a las naciones. No porfiará, no gritará, no voceará por las calles, la caña cascada no la quebrará, el pabilo vacilante no lo apagará, hasta implantar el derecho. En su nombre esperarán las naciones. Palabra del Señor. Excelentes dejo y farisayo y Symbolion elabon kataoutou hopos auton apolerosin hodei Iesous knous anegoresen ekeithen kai ekolouthsan auto ochloi poloi kai ederapousen autous pantas kai epetimesen autois hina faneron auton poiesosin hina plerode torreden dia esaiu tu profetu legontos Ιδού χω πάης μου, χων χαιρέτησα, χω αγάπετός μου, εις χων ενδέκοσεν χε μου. Θέσω το πνεύμα μου επαυτόν, καί κρίσιν το εις έθνεσιν απανγελέοι. Ο κερίσεοι ουδέ δε ουδέ ου τις εν τα εις πλατέια εις τεν φωνέν αυτού. Thalamon syntetrimenon o kateaxei kai linon ti fomenon us besei heos an egvale eis nikos ten krisin kai to onomati autou ethne el piousin hologos tou kyriou dominus bobiskon benedikat vos omnipotens deus Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Octobos viderecitur.